מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ק עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע פיר שורות דף ק עמוד א'. זאגט די הייליגע גמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל, אין הלכה לא כרבי יהודה ולא כרבי יוסי. לאמיר זיך דערמאנען וואס האט מען דא גערעדט. האבן דא ארום גערעדט דעם נושא, א מענטש האלט מיטן א סעודה, ער פראוועט א סעודה, יעצט קומט אריין שבת, ס'קומט אריין יום טוב, צו אפילו פסח, די שאלה איז, מוז ער יעצט מפסיק זיין זיין סעודת חול, ווייל ס'איז אנגעקומען יום טוב, גיין מאכן קידוש, אדער ניין, דער איד קען פשוט ווייטער פראווענען זיין סעודה, שפעטער ווען ער ענדיגט גייט ער בענטשן און דעמאלטס וועט ער מאכן נאכאמאל קידוש. איז שיטת רבי יהודה געווען, אז די מינוט וואס ס'קומט אריין יום טוב, די מינוט ס'קומט אריין שבת, צו ס'קומט אריין פסח, מוזטו אפהאקן דיין וואכעדיגע סעודה, דאס הייסט דו גייסט בענטשן, און נאכדעם קענסטו מאכן א פרישע סעודה, גייסט מאכן קידוש, דאס הייסט דו מוזט ווייזן אז איך האב א וואכענדיגע סעודה, דאס האט זיך געענדיגט, און איך הייב יעצט אן מיין יום טוב'דיגע סעודה, צו מיין שבת סעודה, מיט דעם וואס איך הייב אן א פרישע סעודה און איך מאך קידוש. מה שאין כן רבי יוסי געהאלטן ניין, דו קענסט ווייטער ממשיך זיין דיין סעודה, דו מוזט גארנישט מאכן, דאס אליינס אז ס'קומט אריין א יום טוב, ס'קומט אריין א שבת, דאס נעמט איבער דיין סעודה. איך מוז דאך מאכן קידוש, איז פיין, ענדיג דיין סעודה, גיי בענטשן, שפעטער העסטו מאכן קידוש, מיט דעם האסטו קידוש במקום סעודה, און מיט דעם האסטו יוצא געווען. דאס הייסט איך מוז גארנישט טון וויבאלד יום טוב איז יעצט אריינגעקומען. אויף דעם קומט אמר רב יהודה אמר שמואל און ער זאגט, אין הלכה לא כרבי יהודה ולא כרבי יוסי. איך וויל דא עפעס מאכן אינמיטן, ווי דער רשב"ם איז מסביר, ער באמת האלט, איך בין מסכים מיט שיטת רבי יוסי, אז איך מוז נישט גיין אפהאקן מיין סעודה, איך מוז נישט גיין בענטשן און יעצט כאילו ווייזן איך הייב אן א פרישע סעודה. אבער זאגט ער עפעס מוזטו יא מאכן, וואס מוזטו מאכן? פורס מפה ומקדש. פורס מפה ומקדש איז בעצם נישט קיין קאנסעפט דווקא געזאגט געווארן פאר אזא סארט הלכה, נאר סתם, יעדע יום טוב, יעדע שבת, אז דו ברענגסט דיינע חלות פאר דו האסט געמאכט קידוש, איז דא א הלכה דו מוזט צודעקן דיינע חלות, ווי דער רשב"ם זאגט אויף עמוד ב', אדער אלס פשוט אלס ווילסט ווייזן א חשיבות אז די סעודה איז ממש נאר פאר יום טוב, סאו מאכסטו ערשט שבת, ערשט מאכסטו קידוש, שפעטער ברענגסטו אריין דיינע חלות, מיט דעם ווייזטו די סעודה איז ממש א שבת'דיגע סעודה, א יום טוב'דיגע סעודה. אדער ווי תוספות ברענגט, אז אפשר זכר למן, ווייל די מן איז געווען כאילו פון אונטן, שפעטער די מן אינמיטן, שפעטער נאכאמאל טייל פון אויבן, מאכן מיר אויך זכר למן האט מען די חלות. איז על כל פנים זאגט ער אז איך בין מסכים מיט שיטת רבי יוסי אז איך מוז נישט גיין אפהאקן מיין סעודה, דאס בין איך מסכים. אבער וואס יא זאלסטו וויסן, פורס מפה, דו דעקסט צו דיין חלות, דו דעקסט צו דיין ברויט וואס ליגט אויפן טיש, גיי מאך יעצט קידוש, און שפעטער קענסטו ווייטער ממשיך זיין דיין סעודה. און מיט דעם וואס דו האסט פורס מפה געווען, כאילו ווייזטו וואס איז געווען איז געווען איז געווען א וואכעדיגע סעודה, וואס קומט יעצט און ווייטער איז מיין יום טוב'דיגע אדער מיין שבת'דיגע סעודה. אויף דעם פרעגט די גמרא איני, איז עס טאקע אזוי? איז דאס טאקע די הלכה אז איך מוז נעמען מיין סעודה, טאקע נישט אפהאקן אינגאנצן, אבער איך מוז מאכן דעם געדאנק פון פורס מפה ומקדש? והאמר רב תחליפא בר אבדימי אמר שמואל, כשם שמפסיקין לקידוש, אזוי ווי מען דארף מפסיק זיין פאר קידוש, כך מפסיקין להבדלה, אזוי אויך דארף איך מפסיק זיין להבדלה. זאגט די גמרא אזוי, מאי מפסיקין? וואס מיינט די לשון מפסיקין? לכאורה, לאו לעקירת שולחן, לכאורה וואס ס'מיינט צו זאגן, דארפסט מפסיק זיין אויף וואס דארפסטו מפסיק זיין? מפסיק מיינט ממש אפהאקן, דאס הייסט דו נעמסט ארויס וואס דו האסט געהאט ביז יעצט, דו גייסט בענטשן, און יעצט קענסטו ווייטער גיין מאכן הבדלה. דאס הייסט בשלמא שבת קען עס זיין, אקעי ווייסט וואס ס'איז דא א ענין צו האבן א סעודה, אבער לגבי הבדלה איז דאך זיכער נישט קיין ענין צו האבן א הבדלה, איז ווען ער זאגט מפסיק מיינט ער לכאורה צו זאגן, זיי מפסיק זיין גאנצע סעודה, האק אפ וואס דו האסט געהאט ביז יעצט, גיי בענטשן, ס'איז געווארן נאכט, אויב אזוי יעצט גייסטו מאכן א הבדלה. און ער זאגט מיר כשם וואס איך מאך פאר קידוש, די זעלבע זאך מאך איך אויך פאר הבדלה. און אזוי ווי ביי הבדלה פארשטייט זיך לכאורה מיינט מפסיק אינגאנצן עקירת שלחן, אויב אזוי אויך לגבי קידוש, אז איך האלט אינמיטן מיין סעודה און ס'קומט די צייט פון קידוש, לכאורה מוז איך אפהאקן מיין סעודה, אבער נישט ווי רב יהודה אמר רב האט פריער געזאגט פשוט מפורס מפה, נאר אינגאנצן געהעריג עקירת שלחן, אזוי ווי רב יהודה האט געזאגט אז דו מוזט נעמען דיין סעודה, האק עס אפ, גיי בענטשן, און יעצט וועסטו מאכן א פרישע קידוש. סאו לכאורה פרעגט די גמרא, די פשרה וואס דו ווילסט דא מאכן אין רבי יוסי, איז זאגן נישט אז דו קענסט ווייטער מאכן א סעודה, נאר וואס, מאך טאקע ווייטער אבער ערשט זיי פורס מפה און דעמאלטס מאך קידוש און שפעטער מאך ווייטער. לכאורה דאס שטימט נישט. אויף דעם ענטפערט די גמרא, לא, למפה, ניין. ווען ער האט געזאגט אז פאר קידוש מיט הבדלה איז די זעלבע זאך, מיינט ער נישט אינגאנצן אראפנעמען דיין טיש. אוודאי קענסט לאזן, דארפסט נישט בענטשן, דארפסט גארנישט טון, נאר וואס, זיי פורס מפה און דאס אליינס, מיט דעם האסטו יוצא געווען. זאגט די גמרא, רבה בר רב הונא איקלע לבי ריש גלותא, רבה בר רב הונא איז געווען איינגעלאדענט ביי די בי ריש גלותא, און זיי האבן פארברענגט דארטן שבת'דיגע דאווענען, געדאווענט צוזאמען, נאכן שול איז מען אהיים געקומען, אייתי תקא קמייהו, האט מען געברענגט דעם טיש פאר זיי, איז פאר קידוש האט מען שוין געברענגט דעם טיש, וואס זיי פלעגן האבן איז געווען אזעלכע קליינע טישעלעך, מען האט געלייגט די חלות אויף דעם, איז האט מען עס געברענגט פאר מען האט געמאכט קידוש. איז דערציילט די גמרא, פרס מפה וקידש, האט ער פורס מפה געווען און האט מקדש געווען. זעה איך דא ווייטער דעם זעלבן געדאנק, אז דו ווילסט מאכן קידוש, מוזטו זיין פורס מפה, און נאכדעם וועסטו קענען מאכן קידוש. ווייטער איז געווען אזוי ווי די צוויי הסברים וואס מ'האט געגעבן, אדער זאגן פשוט אז ערשט ברענג אריין דעם שבת און שפעטער וועסטו פשוט ברענגען א סעודה, צו ווייזן אז די סעודה איז לכבוד יום טוב, אדער קען מען זאגן פורס מפה איז פשוט אלס זכר למן. זאגט די גמרא תניא נמי הכי אונז האבן טאקע אזוי געלערנט אז שאין מביאים את השולחן אלא אם כן קידש, ערשט ווען מ'האט געמאכט קידוש און שפעטער ברענגט מען די טיש מיטן עסן. ואם הביא, אויב האסטו אבער יא שוין געהאט געברענגט, פורס מפה ומקדש, ביסטו פורס מפה און שפעטער מאכסטו קידוש. דער רשב"ם ברענגט א צווייטע גירסא, און דאס וואס אונז האבן דא אין די ברעקעטס איז ער יא גורס, און ער זאגט ושווין, דאס הייסט אפילו רבי יהודה מיט רבי יוסי, וואס קריגן זיך ווען איינער מאכט א לאנגע סעודה, צו מוז ער אפהאקן צו מוז ער נישט אפהאקן, קענסטו פשוט ווייטער מאכן א סעודה, און נאך ווען דו ענדיגסט דיין סעודה עסטו בענטשן, און שפעטער עסטו מאכן קידוש האלט רבי יוסי, אדער רבי יהודה האלט ניין, דו מוזט אפהאקן א סעודה, גיי בענטשן שפעטער עסטו מאכן קידוש. ושווין, ביידע זענען מסכים אויף דעם פוינט אבער, אז בשעת ווען איך מאך קידוש, קיין חלות דארפן נישט זיין אויפן טיש. אויב האסט יא, האסט שוין צוגעגרייט דיין טיש, אלעס איז גרייט, אין אזא פאל זאלסטו וויסן, זאלסטו פורס מפה זיין, דעק עס צו, איז דאס כאילו עס איז נישט דא, עסטו מאכן קידוש, און נאכדעם עסטו גיין צוריק אויפדעקן דיינע חלות. זאגט די גמרא, תנא חדא, אונז האבן איינמאל געלערנט א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז, שווין שאין מתחילין, ותניא אידך, שווין שמתחילין. לאמיר אביסל מאכן דא א שטיקל הקדמה. אזוי האט מען געלערנט, גלייך אנהייבן פרק האט מען געהאט א מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה, ביז ווען מעג איך עסן? רבי יוסי געהאלטן, יעדע ערב שבת, יעדע ערב יום טוב, קענסטו עסן ווי לאנג דו ווילסט, נישטא קיין צייט פאר דעם וואס דו דארפסט אויפענדיגן עסן כדי זאלסט אנקומען מיט אפעטיט צום יום טוב. פסח? דא איז רבי יוסי מודה, פסח אוודאי יא, דא טאר מען נישט עסן דריי שעה פארנאכט, סמוך למנחה. אבער סתם אזוי יעדע שבת, יעדע יום טוב, געזונטהייט קענסטו גיין עסן, קענסט מאכן וואס דו ווילסט. מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין. רבי יהודה געהאלטן, יעדע שבת, יעדע יום טוב, און אוודאי פסח, סמוך למנחה, דארפסטו אויפהערן צו עסן. דאס איז געווען די מחלוקת צווישן רבי יוסי מיט רבי יהודה. אויף דעם האבן מיר געהאט די ברייתות, וואס די ברייתות זאגן אונז יעצט, תני חדא, איינמאל האבן מיר געהאט שווין שאין מתחילין, אז ביידע, סיי רבי יוסי און סיי רבי יהודה, ביידע זענען מסכים, אין מתחילין מען טאר נישט אנהייבן א סעודה. ותניא אידך, אונז האבן געהאט א צווייטע ברייתא וואס זאגט אונז, ושווין שמתחילין, דו מעגסט יא אנהייבן א סעודה. יעצט פרעגט די גמרא וואס טוט זיך דא? מעג איך אנהייבן מעג איך נישט אנהייבן? זאגט די גמרא בשלמא הא דתניא שווין שאין מתחילין, דאס קען איך פארשטיין, ווען איין ברייתא זאגט אונז סיי רבי יוסי מיט סיי רבי יהודה ביידע האלטן אז אין מתחילין, קען איך פארשטיין פארוואס משכחת לה בערב הפסח, ס'טרעפט זיך ערב פסח, וואס אפילו רבי יוסי איז דאך מסכים, ערב פסח, קענסט נישט גיין אנהייבן א פרישע סעודה סמוך למנחה. אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, זאגט מיר די ברייתא, תניא שווין שאין מתחילין, סיי רבי יהודה, וואס ער האלט אזוי יעדע שבת יעדע יום טוב און אפילו פסח, און אוודאי פסח, נישט אפילו, אוודאי פסח, און אויך רבי, אויך רבי יוסי וואס ער האלט פסח בין איך מסכים, פארשטיי איך אז די ברייתא באציט זיך יעצט אויף פסח. אלא הא דתניא שווין שמתחילין, אבער די ברייתא וואס האלט ושווין אז ביידע האלטן מען מעג אנהייבן, אימת ווען איז דאס? ווען איז דא א צייט וואס סיי רבי יוסי און סיי רבי יהודה יעדע איינער האלט מתחילין דו מעגסט אנהייבן א סעודה פאר יום טוב, דו מעגסט אנהייבן א סעודה אפשר פאר שבת? אדער אפשר פאר פסח, אימת פון וועלכע, ווען איז דאס די צייט וואס ביידע האלטן די זעלבע זאך? אי נימא בערב שבת, ווילסט זאגן א נארמאלע ערב שבת, איז רבי יוסי פארשטיי איך, רבי יוסי האלט טאקע ערב שבת קענסטו אנהייבן דיין סעודה ביז צו נאכט, אבער רבי יהודה הא מיפלג פליגי, רבי יהודה קריגט זיך דאך אויף דעם, איז ווייטער ווי קען זיין א פאל וואס כ'האב ושווין סיי רבי יוסי מיט סיי רבי יהודה ביידע זאלן מסכים זיין אזא פאל אז דו מעגסט אנהייבן א סעודה? ענטפערט די גמרא לא קשיא, כאן קודם תשע כאן לאחר תשע. פשוט'ן תירוץ, איינמאל רעדט זיך אין איין ברייתא וואס זאגט דו קענסט אנהייבן, רעדט זיך קודם תשע, פאר ניין שעה, צוועלף אזייגער נאכמיטאג, איינס אזייגער נאכמיטאג, ווילאנג דו שטייסט נאך נישט סמוך למנחה, האלט יעדער איינער געזונטהייט, צו ס'איז שבת, צו ס'איז יום טוב, צו ס'איז פסח, געזונטהייט, הייב אן דיין סעודה. כאן לאחר תשע, ווען די ברייתא זאגט אונז ניין דו טארסט נישט אנהייבן, פארוואס? ווייל מ'רעדט לאחר תשע. לאחר תשע ערב פסח, האלט דאך יעדער איינער, זאלסטו וויסן דו מעגסט נישט אנהייבן קיין סעודה. יא, רבי יהודה האלט אפילו נישט נאר ערב פסח אפילו ערב שבת און ערב יום טוב אויכעט. אבער ושווין ווען זענען זיי די זעלבע, דאס לגבי ערב פסח, וואס יעדער איינער האלט פון די ניינטע שעה און ווייטער, טאר מען נישט אנהייבן קיין פרישע סעודה.